Naimbag nga aldaw kada tayo manen amin kakabsat. Datoy ni Dr. Kasem. Adatoy tay manen para iti maysa nga video para iti salon at tayo apo. Dati nga video pagtutungtungan tay man basit apo iti patungkol iti DASH diet. Kas makitayo apo DASH diet para ti adati high blood na. Bago dati video apo, imbitaran kay man nga rod apo nga i-subscribe di YouTube channel tayo ken i-follow tayo dito Facebook page tayo tapno makatanggap kayo ti notification para ti sumarsarunaw nga videos tayo. Okay, so irugi tayo na apo. Anya nga rod ti DASH diet. Ti kaya nasauan apo ti DASH diet ket kas makita yo dietary approaches to stop hypertension. Anya ti kaya nasauan datoy ket maysa nga plano ti panagkaan tayo tapno maipreventaran tayo wenno maisardeng ti pagka high blood tayo apo. So kas makita yo datoy ti maysa nga plano para makatulong kanya tayo nga maagasan wenno pigilan iti pagngato iti presyon ti dara tayo or DJ blood pressure tayo. So dati nga DASH diet apo ket nagiji makmakan ditoy ket mayaman isuna niya ado ti potassium na calcium magnesium kas amuyo met dagitoy nga electrolytes ket nasaya at ti para puso ti potassium calcium kan magnesium. Tata datoy diet nga datoy awan ti dapat nga ado ti asin na. So kas DJ previous nga video tayo amo tayo mangano napumpuno ti asin ti dara ken bagi tayo ngumato ti danum ti bagbagi tayo ngumato ti high blood ngumato ti blood pressure tayo. Kas kamet dagitoy iwasan ti dagiti natataba ken nasasamit. Ti bagbaga amin ti scientifico nga pag-adad-adal apo ket datoy DASH diet mabalin na nga pababaen iti blood pressure tayo ti duwa nga Domingo laeng. So mabalin so napaspas datoy apo so importante. Datoy met ket mabalin na nga pababaen dayjay makungkon na nga LDL wenno bad cholesterol. Kas makitayo apo ditoy adda ti duwa nga klase ti cholesterol. Ditoy maysa nga bad wenno dayjay dakes ken dayjay good cholesterol. So kas makita yo datoy yellow ket datoy bad cholesterol dayjay green ket isu dayjay good cholesterol. So ket nasaon yung bad cholesterol wenno LDL low density lipoprotein kunana okay so nati agip-ipon iti cholesterol di ayan ti artery tayo wenno dayjay urat nga pagpagnaan ti dara. Kas makita yo met no agornong ditoy dayjay cholesterol tayo maleppedan na dayjay panagdaloy ti dara ditoy ayan ti artery tayo. So marigatan nga dumalan ngumato ti presyon kas kuma umipet dayjay pagdalanan ti dara. Okay? So no maawatan nyo mabalin nyo buyaan dayjay previous video tayo about hypertension. Ada dayjay explanation na po nga so daytoy explanation na nga maysa. Okay? Tata kas imbuak tatay dapat datoy diet nga datoy kabasit ti sodium na wenno asin. So dapat ti standard nga diet dapat adala ti limit na nga 2,300 milligram nga kada maysa nga aldaw. Katumbas na dayjay apo ket maysa nga kutsara ti table salt. No mas stricto amet ti panagdiet mo nga awan ti asin basit ti asin mo 1,500 lang ti katumbas na dayjay ket maysa nga kutsarita nga table salt wenno asin. So datoy laeng ti dapat makonsumom nga naapgad. Okay? Mabalin nga asin, mabalin nga patis, mabalin nga soy kas tatanga rod kas imbagak tatay ti DASH diet ti laman na datoy DASH diet tayo ket ammo tayo metten dagiti gulay, prutas, dagiti whole grains,
tapos fat-free or low-fat dairy produkto, tapos sidsida, manok, beans, and nuts. Siyempre, limitado dito'y dato'y diet nga dato'y dagiti natataba ang karne, tapos dagiti full-fat dairy nga produkto kan siyempre dagiti na-upgad. Okay? So, anya nga rod ti component na ti DASH diet. So, umuna apo ket ibagbaga na ditoy ti maysa nga aldaw 6 to 8 nga serving iti inaldaw ti whole grains. Anya dagiti whole grains. So, katumbas na apo datoy kitkita nyo datoy ti maysa nga serving, mabalin nga maysa nga slice ti tinapay, maysa ons nga cereal, wenno saan dayjay naluluto nga cereal in napoy, okay, half cup of rice. Okay, rice or pasta, dagiti spaghetti kasjay, ngem 1 serving. So, no kaonyo datoy, syempre, 6 to 8 servings kunana. So, mabalin kay nga aga. No 1 half cup. Okay, so mabalin nga 1 cup per meal. Katumbas na dayjay 6 servings yan kasi half cup lang. Okay, so dati jay katumbas na apo ti whole grain. Okay, so moron no apo kat datoy 4 to 5 servings ti vegetables. Dagitoy apo. So anya ti katumbas na mabaling leafy green vegetable. Okay, half cup ti na luto. Okay, nga vegetables or mabalin nga 1/2 cup ti vegetable juice. Okay, datoy apo 1/2 cup ti vegetable juice. So marunumot datoy upat ken hanggang 5 nga serving ti prutas. Okay, so no ti prutas 1 medium fruit kunana. So anya dagiti medium fruit, for example apple, okay, saba kasjay. Then half cup fresh frozen or canned fruit o half cup fruit juice, mabalin mat ti fruit juice. So maruno apo dayjay 2 lang hanggang 3 lang nga serving kada inaldaw iti fat-free o low-fat dairy product. Kas kumati maysa nga baso ti maysa nga cup ti milk, yogurt, kuno saan 1.5 ounce ti cheese. Okay? Ti sumarunumot apo ket upat hanggang 5 nga serving ti nuts, seeds, ken legumes. So anya dagiti 1/3 cup nuts, 2 nga kutsara iti peanut butter, 2 nga kutsara ti seeds or dagiti legumes, 1/2 cup nga legumes. Okay, then sumaruno apo ket dayjay dapat less than 6 nga serving ti karkarne. Okay, uno sidsida. So mabalin nga 1 ounce ti cooked meat, poultry or fish or maysa nga itlog kada serving. So no pagbaseran nyo datoy apo, mabalin kay nga mangan ti itlog ti less than 5 nga itlog per day, mabalin. Rich pa ti protina apo. Then sumaruno ket datoy nasamit. Anya dagiti nasamit. Okay, maysa nga kutsara ti sugar, jelly or jam, dagiti strawberry jam, kakasjay. 1/2 cup lemonade, tapos 1/2 cup nga sorbetes ice cream. Okay, so dagiti lang ti halimbawa na apo. Ken datoy last ket datoy 2 nga hanggang 3 nga serving ti fats and oils. Anya dagitoy maysa nga kutsarita ti margarine, maysa kutsarita nga vegetable oil, maysa nga kutsarita ti mayonnaise, tapos 2 nga kutsarita ti solid salad dressing. Okay, so dayjay nga rod nya ti DASH diet. So kasimbaga tatay ti DASH diet, mabalin na nga pababaen ti blood pressure tayo iti 2 nga Domingo. Okay, so DASH diet manen apo stands for Dietary Approach to Stop Hypertension. Okay, so datoy lang dayjay about the video tayo. Okay, nabit laeng. So no kahit yung tagpa-OP the appointment na po, pangkailang ti www.pinoymd.online. Okay, so
imbitaran kay manen apo nga i-follow ti Facebook page tayo kan ag-subscribe kay YouTube channel tayo. Okay, aging gana manen sumarunong a video tayo apo. Datoy ni Dr. Kasem na imbag nga aldaw agyaman kami unay apo. God bless us all.